Lanjut. hbgi power bos. Gas. Oke, tadi suara high power bos. Sekarang coba suara spoon big. Gas. Nah, lanjut HKS Titan. Gas. Ya, tadi HKS Titan bos. Coba lagi DS Racing. HKS Kronel. Gas. Ayo, coba lagi. Langsung gas. Gak terlalu Adem. pas. Emang kebanyakan kalau yang pakai itu pakainya itu sih. Kalau bawa muatan pas. Kalau buat slalom ya. Tarik. Kakak pasang kok. Oke, mantap. Udah. Ah, nih bos-bos muda ini. Mainkan, ayo, cus. Siap bos. Hati-hati bos. Siap.